Tangho, High Court along case dokok tangho, High Court along pu tangho. Nelitum ke aphong aphong lo kaningje. High Court along case dokok abang klem bor-idet noi. Ba contempt of court mate nanglitum court aron ta arkan pet nangji pu pupe, athe nelitum chinilo. Stay order kedotang an abang eviction klem nangji pu hala ta pupe, halaso alam ta batai ko-an paklar-etlo nelitum. Nelitum kipu abang ke stay order kave lapen keklemkle an lapen lap jasemet pet ke PGR pen anparta dak school alongle do. Borlangpher Langpherpi along ladak abang ta soil conservation alongle do, LP school, high school, ME school alongle do, Phelangpi along ta high school alongle, soil alongle do, irrigation alongle do, lahai konat ma akenangsot lapen akenangji along an abang klem noi lapen klem un pu alam si pu ke. Halahai along case avelo le, halahai along non ke kali eviction alam nanglelo ne, people of PGR alam ade tik athe itum ke PGR aphan kachesong chot kali, laso kachesong ke. Lapen PGR aphan kachesong mane pini itum ke kechundet lapen kehaidet kali. Amutpi ke Karbi Anglong kangpi alongle jok nangji pusi kachesong pulo tangte, laso longle katharle alam anom ne people of PGR alam ade tik ke. Lasi, laso abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jasemet pet lapen CM kehai ta laso abang ke lapuson kamanipulate abang klem-ikri noi. Kopima keklem un halaso abang klem-ik noi, kopima karjap ne hala abang arjap-ikthe noi. Lapen jongsi klem-ikthe men hala klem-ikthe ra chethan do-ik dak noi. Nelitum hala abang ke chipu-ik thai avelo, keklem thek atum abang ke rat atum abang ingsai po. Apotsi laso abang nelitum abang stay order aphong nangpaklar sulem ta do. Stay order kedo aphan le klem nangji pu kali, stay order kavepin atum aphan pini arni pi apotlo klem thekthedet, halaso abang le rat aphan abang lam klar chipi-ik noi. Lapen rat atum abang ke kachesong aphan lapen karjap aphan non chesik mek-et si kedo, laso ateng si itum kachesong abang pangdang pon ba patir pi pon halo lamutpi alam ke. Lasi laso thekdet alam, ethekdet alam ke ruilemdet anparta kopima kenangsot halaso alam kachethan lapen chepakeng si me halalo.